Silakan, Pak. Iya, silakan, silakan, saya ada 50 porsi dan itu sudah. Silakan. Boleh diarahkan. Iya, tidak bisa apa-apa.